Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Депутатсем хӑйсен сӑмахне тытаҫҫӗ. Энгельс урамӗнче пурӑнакансем валли каҫӑ туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши спайссем, туртмалли хутӑшсем нумайланаҫҫӗ. Профилактика ӗҫне пула Чӑваш Енре лару-тӑру ытти регионпа танлаштарсан лӑпкӑрах теҫҫӗ правительство комиссийӗнче. Финн-угорсен пурлӑхӗ куравра Чӑваш Енри иртнӗ ӗмӗрсенче тупнӑ историлле пурлӑха курма пулать. Унта Мордва тата Мари Республикинчи ӗлӗкхи масарсенче тупнӑ япаласем кӑтартнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Патшалӑх Канашӗн консультаци комиссийӗн ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетрӗ. Унӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн унта ҫӗршыври субъектсен 20 ертӳҫине кӗртнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчен ҫак списокра иккӗн. Вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов. Ҫак комиссие Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн ӗҫ планне кӗртнӗ ыйтусемпе сӗнӳ илес тӗллевпе йӗркеленӗ. Мускавра «Единая Россия» партин вырӑнти уйрӑмӗсен секретарӗсен форумӗ иртет. Унти тӗп ыйту Патшалӑх Думин суйлавӗ умӗн праймериз ирттересси. Вӑл ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пулӗ. Унсӑр пуҫне коррупцие хирӗҫ саккуна улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яваҫҫӗ. Форума Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Форум чӑнах та питӗ организованнӑ ҫавӑн пек иртет. Питӗ нумай делегацисем пӗтӗм ҫӗршывран пухӑннӑ. Тӗрлӗрен регионсене отдельно пухса, кашнине пухса сӳтсе яврӑмӑр ыйтусем. Ытларах ӗнтӗ ҫак пулас праймериз пирки, пулас суйлавсене ирттересси пирки. Чӑнах та ӗнтӗ ытларах ыйтусем пачӗҫ ӗнтӗ Крым Республикинчен. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак ҫак ҫӗнӗ законпа пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Пире итлесе ларма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Чӑваш Енре наркотик тутанакансен йышӗ те чакнӑ, ун витӗмӗпе тунӑ преступленисем те сахалланнӑ. Анчах пурпӗр сыхӑ пулмалла, спайссемпе ытти туртмалли хутӑшсен ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Кун пирки паян наркотика хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Ларура ытларах профилактика тата ресоциализаци, урӑхла каласан, наркӑмӑш сиенӗнчен сипленисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Шӑпах ку енӗпе ведомствӑсен хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Профилактикӑна ӳстерес тӗллевпе кӑҫал 60 ҫемье тухтӑрӗ хушма пӗлӳ илнӗ. Районти тӑватӑ библиотекӑра ӗҫкӗҫсемпе наркомансем валли методика центрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти виҫӗ вулавӑшра наркомансен ашшӗ-амӑшӗ валли консультаци пункчӗ уҫӑлӗ. Ку енӗпе ҫӗнӗ технологисемпе те анлӑ усӑ курмаллине каларӗҫ. Ҫамрӑксем ытларах интернетра. Ларура профилактика енӗпе массӑллӑ мероприятисем нумай иртнине палӑртрӗҫ. Анчах хӑрушлӑха кӗрсе ӳкме пултаракан ҫамрӑксемпе уйрӑммӑн ӗҫлеме вӑй ҫитмест. Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне наркӑмӑш серепинчен ҫӑлӑннӑ ҫынсене явӑҫтармаллине каларӗ. Тренингсене, тӗлпулусене вӗсем ертсе пыччӑр. Ку витӗмлӗрех пулӗ. Кӑҫал 300 ҫын пуҫласа наркотик тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Чирлисен хушшинче 90 проценчӗ арҫынсем. Иртнӗ ҫул 64 ҫын больницӑра сипленнӗ. 56-шӗ хальлӗхе сиенлӗ йӑла патне таврӑнман. Анчах тӗп нарколог Ирина Булыгина пӗлтернӗ тӑрӑх, саккунпа килӗшӳллӗн, больницӑна лекнӗ ӗҫкӗҫ е наркоман 20 ҫул иртсен те Сипленни шутланмасть, ӗҫе вырнаҫнӑ чухне йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та саккуна улшӑнусем кӗртмелле. Терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче те профилактика пиркиех калаҫрӗҫ. Халӑх хӑйне евӗрлӗхне хаклама вӗрентекен форумсене, ҫавра стильсемпе фестивальсене тӗн конфессийӗсем те, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те, вӗрентӳ учрежденийӗсем те ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакансен 86 проценчӗ Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртнӑ пулсан, кӑҫал халӑхӑн 89 проценчӗ ҫапла шутлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ҫыннӑн сывлӑхӗ нумай чухне епле апатланнинчен килет. Анчах та хӑш-пӗр лавккари тата столовӑйӗнчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем апатлану вырӑнӗсенче мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртни пирки пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Пӗлтӗр кӑрлачпа авӑн уйӑхӗсенче республикӑра 4000 килограмм ытла пахалӑхсӑр продукци тупса тӗп тунӑ. Кӑҫалхи кӑтарту 200 килограмм ытларах. Юрӑхсӑр апат-ҫимӗҫе лавкка сентрисенче кӑна мар, санаторисемпе ача-пӑча кану лагерӗсенче, вӗренӳ учрежденисен столовӑйӗсенче те тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне ытти регионтан кӳрсе килнӗ апат-ҫимӗҫ нормӑпа килӗшсе тӑмасть. Кун пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская пӗлтерчӗ. Химипе микробиологи кӑтартӑвӗсемпе нормӑна пӑснӑ. палӑртнӑ тӗслӗх сахалланнӑ пулсан, пахалӑх енчен физикӑпа хими кӑтартӑвӗсемпе япӑхланнӑ. Фальсификата ытларах чухне пулӑ, аш-какай, ҫӑкӑр продукцийӗсенче тупса палӑртнӑ. Ку тавара суту-илӳ сечӗсемпе ҫурт ҫывӑхӗнчи лавккасенче сутнӑ. Пахалӑхсӑр продукци пирӗн тӑрӑха Вьетнам, Китай, Мускавпа Калуга, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Мари, Мордва республикисенчен килнӗ. Тӗслӗхрен, марисен кӑлпассийӗнче какай вырӑнне ытларах шыв пулнӑ. Ҫармӑссен чӑх ашӗнче те ҫак ҫитменлӗх. Вӗсен продукцийӗ тулаш сӑнӗпе те, шӑршпа та нормӑна пӑхӑнман. Тӗрӗслевсем пынӑ вӑхӑтра сӗт-ҫу продукцине уйрӑмах тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн тӗслӗхрен ултӑ ытла проценчӗ стандарта пӑхӑнман. 27 тӗслӗхре вара пальма ҫӑвӗ пулнине этикетка ҫинче палӑртман. Пальмовое масло хушакан, сӗт-турӑх ҫине хушакан предприятисем пирӗн Чӑваш Республикинче ҫук-ха. Вӗсем пӗтӗмпех ытти республикӑсенче, облаҫсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек информацисене, ҫакӑн пек нарушенисем ҫинчен эпир хамӑрӑн коллегӑсене, управленисене пӗлтерсе тӑратпӑр. Пахалӑхсӑр ҫӑва лавккасенче кӑна мар, Етӗрне районӗнчи Созвездие тата Ҫӗмӗрлери Соснячок ача-пӑча кану лагерӗсенче, Улатӑрти ача ҫуртӗнче, Канашри шкул апатланӑвӗн комбинатӗнче, Чувашия тата Волжанка санаторисенче те тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев пынӑ вӑхӑтра фантом предприятисене тупнӑ. Саккунпа килӗшӳсӗр ӗҫлекенскерсем продукци этикетки ҫинче суя информаци вырнаҫтарса ҫынсене улталаҫҫӗ. Вӗсем пирки йӗрке органӗсене пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ҫапла вара кӑҫалхи кӑтартусемпе санитарипе эпидемиологи нормисене пӑхӑнман 538, потребитель правине пӑснӑ 383 тӗслӗх тупнӑ. 7 миллион ытла тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Ҫул ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Автоинспекторсем кӑҫалхи вунӑ уйӑхри ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва тишкернӗ май кун пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Аварисен шучӗ чакнӑ пулин те ҫав-ҫавах халӑха хӑрушӑ хыпар кисретет. Акӑ ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑ районӗнче машина ҫуран пыракан ҫемьене ҫапса хӑварнӑ. Кӑҫалхи ытти кӑтартусем пирӗн сюжетра. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 1400-е яхӑн авари пулнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 16% сахалрах. Ӳсӗр водительсемпе пулнӑ тӗслӗхсем 6% чакнӑ. Ҫул ҫинчи камерӑсем йӗркене пӑснӑ 300 пин ытла тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Авари сӑлтавӗсем малтанхисемех, е машинӑсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнаҫҫӗ, е ҫул урлӑ каҫакан ҫынсем ҫине кӗрсе каяҫҫӗ. Паян ҫитменлӗхсем пирӗн ҫул ҫинче пешеходный переходсем ҫинче. Кӑҫал вунӑ ҫын яхӑн пешеходный переходсенче значит, вилнӗ. Айӑпӗсем кунта водительсен, освещенисем ҫитмеҫҫӗ, ҫитмеҫҫӗ огражденисем. Ҫавӑнпа та ҫак пешеходсене сыхлама ҫак пешеходный переходсенче пирӗн хулара та, республикӑра та тата нумай ӗҫлемелле. Чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ аварисенче вилнисене асӑнмалли пӗтӗм тӗнчери кун. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 174 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен шутӗнче 12 ача. Ку эрнере час-часах инкек пулакан вырӑнсенче асӑну акцисем иртӗҫ. Шупашкарти шкула илсе тухасшӑн ҫул ҫине. Ҫавӑнта пӗчӗк ачасем хӑйсен ангелочксене, килте тунисене, водительсене кӑтартасшӑн тата парасшӑн те ҫул ҫинче. Вӗсене те упратӑр тесе хӑсам та пӑхчӑр. Вунпиллӗкмӗшре вырсарни кун вӑл акцине пире хутшӑнать пирӗн епархи. Пӗтӗм храмсенче молебен заказать тунӑ. Ҫӗнӗ технологисем ҫул ҫинче йӗрке тума пулӑшаҫҫӗ пулсан та аварисем ан пулччӑр тесен чи малтанах водительсемпе ҫул урлӑ каҫакансен пӗр-пӗрне хисеплемелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Суйлав умӗн Шупашкар депутачӗсен кандидачӗсем хулара пурӑнакансемпе ҫине-ҫинех тӗл пулса ҫитменлӗхсем пирки ыйтса пӗлнӗ. Энгельс урамӗнче пурӑнакансем ҫырмара каҫӑ туса пама ыйтнӑ. Депутатсем сӑмахне тытнӑ. Энгельспа Чапаев урамӗсене ҫырма уйӑрать. Ҫак кӗперпе кашни кун нумай ҫын каҫса ҫӳрет. Анчах кашнинчех вӗсен суйлама тивнӗ. Е 60 метр юркӗчӗсемпе лапра тӑрӑх утмалла, е 250 метр тавралла асфальтпа каймалла. Ҫынсем хӑйсен тӗллӗн хӑма хурса ҫӳренӗ, кӑмӑлсӑр пулнӑ. Йывӑрлӑх ҫинчен депутатсене пӗлтернӗ. Шупашкар депутачӗ Владимир Кузин каланӑ тӑрӑх, ку ыйтӑва Ленин районӗн тата хула администрацийӗсем татса пама пулӑшнӑ. Кунта халь асфальт сармалли ҫеҫ юлнӑ. Строительсем эрне вӗҫне пӗтӗмпех туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Федерацин правительстви хушӑвӗпе Раҫҫей регионӗсенче патшалӑх пурлӑхне приватизацилессипе пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республикӑра предпринимательсен аллине вунултӑ объект куҫнӑ. Аукциона Чӑваш Автодор акцине те кӑларнӑ. Ку предприятие мӗнпе пулӑшӗ? Малалла тӗплӗнрех. Республика правительстви Чувашавтодор предприятин акцийӗсен 3/4 пайне сутма палӑртнӑ. Ӑна аукциона ҫурла уйӑхӗнчех кӑларнӑ. Анчах та конкурс ҫӗнтерӳҫи хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлайман. Саккун тӑрӑх садатка 17 миллион тенкӗ регионти бюджета куҫнӑ. Чӑваш Ен правительстви палӑртнӑ тӑрӑх, приватизацилени предприятие хушма инвестици илӗртме май парӗ, техникӑна ҫӗнетме пулӑшӗ. Халӗ Чӑвашавтодор ытти чухнехи пекех ӗҫлет. Предприятин 11 филиалӗнче те ҫул-йӗр ӗҫченӗсем пӑрлак ҫулсем ҫине сапма хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрлеҫҫӗ. Республика урамӗсене юртан тасатма техника ҫителӗклӗ, вӗсем юсавлӑ. Паян предприяти 2000 ытла километр ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрать. Саккассем пӗр миллиард ҫурӑпа танлашаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӑй ҫителӗклӗ ун. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Чӑваш наци музейӗнче финн-угорсен пурлӑхӗ курав уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш Енри иккӗмӗш ҫирӗммӗш ӗмӗрсенчи историлле пурлӑха курма пулать. Куравра Мордова тата Мари Республикинчи ӗлӗкхи масарсенче тупнӑ япаласене кӑтартнӑ. Чӑваш наци музейӗнчи куравра чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑннӑ финн-угорсен 19-20-мӗш ӗмӗрсенчи тумсем вырӑн тупнӑ. Унтах ҫар ҫыннин хӗҫ-пӑшалӗ, капӑр таврашӗ, ӗҫ хатӗрӗсем пур. Унччен ку экспонатсене ниҫта та кӑтартман пулнӑ. Тӗрлӗ регионти археологсен пӗрлехи ӗҫӗ ку. Мӑньял Хапӑсра тимӗр шӑратакан ял тӑрӑхне тупнӑ. Ҫакна хӗрарӑмсен капӑрлӑхӗ тӑрӑх палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен ҫут ҫанталӑкӑн чӗрчун пайӗ те ҫак евӗр ӗҫрен хӑраман. Хамӑр коллегӑсемшӗн ҫакӑн пек курав йӗркеленӗшӗн савӑнса тӑратӑп. Ытти республикӑсенчи хамӑрӑн ученӑйсемшӗн, мӗншӗн тесен вӗсем ҫакӑнта пирӗн пата килсе эпир вӗсемпе пӗрле пӗр ӗҫ туса ҫакӑн пек наукӑшӑн кирлӗ эпир археологи япалисене тупса хамӑр валли наукӑсем ҫыратпӑр. Тӗпчевҫӗсем ҫак артефактсене ӑнсӑртран тупаҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӗсем тупнӑ япалана тӗрлӗ енлӗ тишкереҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне питӗ кӑсӑк фактсем пӗлме пулать. Ӗлӗкхи финн-угорсен, пирӗн кӳршӗ халӑхсен япалисене курма пулать. Тепӗр тесен финн-угор халӑхӗсем чӑваш халӑхӗ пулнӑ ҫӗре те хутшӑннӑ вӗсем. Мӗншӗн тесен финн-угор халӑхӗсен пайӗ чӑваш халӑхӗ пулнӑ чухне те вӗсемпе пӗрле пулса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑ выставка питӗ кӑсӑклӑ. Куравра 100 ытла экспонат. Финн-угорсен пурлӑхне куракансем 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен хаклама пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов, Республика. Республикӑра йӑлана кӗнӗ пленэр иккӗ. Пӗрне Алексей Кокеле халалланӑ. Ӳнерҫӗн тӑван ялӗнче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче 2007-мӗш ҫултанпа иртет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри хӗрарӑм ӳнерҫӗсем ултӑ ҫул каялла пуҫарса янӑ Тӗнче илемӗ хӗрарӑм куҫӗпе ятпа иртекен пленэр. Ҫак икӗ пулӑм пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Хӗрарӑмсен пленэрне пуҫарса яраканӗ те Алексей Кокель йӑхӗнчен. Светлана Кокель ҫине тӑнипе ултӑ ҫул каялла хӗрарӑм-ӳнерҫӗсем пӗрле пухӑнса вунӑ кун мӗнпур кулленхи ыйту пирки манса пултарулӑх авӑрне путнӑ. Пӗрремӗш пленэра Ядрински района Ленина ялне тухса кайрӑмӑр. Сакӑр хӗрарӑм. Ик эрнелӗхе, ик эрне хушшинче эпир ҫавӑн чухлӗ ӳкерчӗксем ӳкертӗмӗр, что пирӗн выставкӑра картинӑсем вырнаҫмарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кашни ҫул август уйӑхӗнче вунӑ кунлӑха тухса каятпӑр тӗрлӗ районсене пленэра. Пленэра хутшӑнакансем республикӑн чылай тӑрӑхӗнче ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вара хӑйсен картинисене Питӗр хулинче ӳкернӗ. Кӑҫалхипе пленэр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене, вӑрҫа хутшӑннӑ хӗрарӑмсене халалланӑ. Экспозицире тӗрлӗ жанрлӑ пир ҫинче ҫырнӑ вун-вун хайлав. Хӗрарӑм тӗнчинче тӗссем ытларах теҫҫӗ. Курав та ҫакна ҫирӗплетет. Тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, ешӗл курӑк, Атӑл шывӗн лӑпкӑлӑхӗ. Ҫак илеме хӗрарӑмӑн черчен чунӗ ҫеҫ асӑрхама пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе вӗрентекенӗсем аудиторисенче мар, культура керменӗнче тӗл пулчӗҫ. Кунта йӑлана кӗнӗ Ылтӑн кӗркунне фестиваль иртрӗ. Ылтӑн кӗркунне фестиваль вӗрентекенсемпе вӗренекенсен ушкӑнӗсем хушшинче иртет. Вӗсем кашниех хӑйсен пурнӑҫӗнчи пулӑмсене сӑнласа пама тӑрӑшрӗҫ. Вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗ вара уява тӑван халӑх историйӗнчи паллӑ пулӑмран пуҫларӗ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Александр Пушкинпа Никита Бичурина кӗтсе илчӗҫ. Малалла чӑвашсен пултарулӑхӗ тӗнче шайне ҫӗкленнине кӑтартса пачӗҫ. Нарспи поэмӑна тӗрлӗ чӗлхепе вуларӗҫ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Урамри сулхӑн ҫанталӑка пӑхмасӑр паян пирӗн чунра ӑшӑ, кӑмӑлсем хаваслӑ, юрлас килет, ташлас килет, юрӑ-ташӑпа пӗрле активлӑ ӗҫлес килет. Сцена ҫине тухса педагогсем студентсен пурнӑҫне аса илеҫҫӗ ахӑр. Вӗсенчен чылайӑшӗ студент чухне те пултарулӑх уявӗсен хастарӗ пулнӑ. Паян та аслӑ шкулта ҫулленех икӗ уяв анлӑ программӑпа иртет. Малтан ылтӑн кӗркунне, кайран студентсен ҫуркунни. Студентсем те, преподавательсем те факультетра туслӑ питӗ, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Вӗсем пире клип, видеоролик тума пулӑшаҫ, ташӑсем лартма. Эпир хаваспа хутшӑнатпӑр. Уявра студентсем хӑйсен вӗрентекенсене урӑх енчен хаклама пултараҫҫӗ. Ҫирӗп ыйтакан вӗрентекенсем шӳтлеме те, ташша яма та пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.